Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн, информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерстви чӑваш чӗлхине анлӑ сарас, хальхи технологисемпе усӑ курассипе тӗллевлӗ ӗҫлет. Пичет кӑларӑмӗсене аталантармалли центр хута ярасси пирки калаҫрӗҫ канашлура. Ку енӗпе хӑйсен ӑсталӑхӗпе ТАСС Раҫҫейри информаци агентствин ӗҫченӗсем паллаштарчӗҫ. Хаҫатпа вулакан хушшинче яланах ҫыхӑну пулмалла, тет Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн пресс-секретарӗ Борис Краснов. Пичет кӑларӑмӗсенче муниципалитет пурнӑҫӗ вӗресе тӑмалла тӑрать. Ҫапах та материалсене хаҫат-журнал страницисене вырнаҫтариччен ӑна илӗртӳллӗрех кӑтартакан технологисемпе усӑ курма пӗлмелле. Ку хут пахалӑхӗнчен те, дизайнран та, ытти сӑлтавран та килет. Ҫапах та чи кирли – ҫырнӑ материал вулаканӑн чун хӗлӗхне хускатма пултарни. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн, информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗн ҫумӗ Анна Иванова журналистсен ӑсталӑхне туптас тӗллевпе тӗрлӗ конкурс, ӑсталӑх класӗ йӗркелени пирки каласа пачӗ. Ҫамрӑк журналистсем валли пуҫарнӑ медиавзлет, пресс-службӑсенче тӑрӑшакансем валли «Профи 21» тупӑшусене ырӑ енчен палӑртрӗҫ килнӗ хӑнасем. ТАСС Раҫҫейри информаци агентствин ӗҫченӗсем Андрей Цицинов, Юрий Родионов Чӑваш Енре тухса тӑракан хаҫатсене, электронлӑ кӑларӑмӗсене тишкерсе малашне вӗсен аталану ҫул-йӗрне пӗрле палӑртасшӑн. Тӗл пулу ыйту-хурав йӗркипе иртрӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Борис Андреев.